¿Qué tal? Bienvenidos a un nuevo Byte aquí en Código Facilito. El día de hoy vamos a hablar sobre variables CSS para que hagamos una práctica como esta. Vamos a ver que no tenemos nada de JavaScript y esta es la funcionalidad de nuestro ejemplo. Cuando presionamos el label que está acá, hacemos que el div cambie de color. Eso lo hacemos utilizando variables de CSS. ¿Se puede hacer sin variables de CSS? Sí, pero les voy a explicar ¿qué es lo interesante de que lo hagamos con CSS? Primero vamos a definir nuestra primera variable. Las variables de CSS tienen la característica de que se heredan con la cascada. Si nunca has escuchado de la cascada de CSS, es un tema un poquito complejo, pero básicamente quiere decir que los selectores superiores heredan hacia los selectores inferiores los cambios. En el caso de las variables de CSS, las variables heredan del padre hacia el hijo, de manera que si tú modificas una variable en un hijo, el padre conserva el valor original de la variable. En cambio, si modificas la variable CSS en un padre, los hijos heredan ese valor. Por eso funciona como una cascada. Vamos a definir nuestra variable CSS. Para que la definamos en un scope, digamos, global o en un alcance global, de manera que esté disponible para todos nuestros selectores, podemos definirla en el selector root. Este está por encima de todos, entonces todos los selectores inferiores van a heredar esta variable. Aquí vamos a definir una variable background color que va a tener como valor red. Obviamente, aquí puedes notar que la característica que distingue a una variable de CSS del resto de las propiedades son estos guiones que se colocan antes del nombre de la variable. Después de eso viene el valor que se le asignará a la variable. Aquí podemos asignar cualquier valor CSS, como por ejemplo un color, en este caso red. Vamos a definir aquí un div con la clase box. Vamos a después modificarlo acá. Aquí esto se me fue. Vamos a modificarlo acá. Es un div con clase box. Vamos a colocarle un ancho de 100 píxeles y una altura de 100 píxeles. Después vamos a colocarle un color de fondo que vamos a obtener de nuestra variable CSS. Para obtener el valor de una variable CSS tenemos que colocar var, paréntesis, y aquí adentro vamos a colocar la variable de la que queremos extraer el valor, que en este caso sería background color, y ahí notamos cómo se pone rojo. Vamos a cambiarlo aquí por blue y vamos a ver que efectivamente se ve reflejado el cambio de la variable CSS. Entonces, bueno, el primer uso de una variable CSS y el más popular es que nos permita reciclar valores y hacer nuestro código CSS un poquito más dinámico. Eso quiere decir que, por ejemplo, nosotros podemos definir nuestra paleta de colores en un selector como este y solo utilizar las variables en los elementos en que necesitemos colores. Después, si queremos modificar la paleta de colores base de nuestro sitio web, solo modificamos las variables y no tenemos que ir modificando uno por uno todas las instancias en las que aparece dicho color. ¿Ok? Bueno, pero vamos a hacerlo más interesante. Voy a colocar aquí un input de tipo checkbox. Por ahora el valor no es importante, nada más que exista. Aquí aparece mi input, aquí está, miren. Ok, bueno. Entonces resulta ser que nosotros podemos aplicar selectores CSS para el control cuando esté activo o seleccionado con la palomita o cuando esté desactivo. En este caso es checked o unchecked. Vamos a ver, entonces voy aquí a colocarle un ID. Vamos aquí a colocar changer. Tenemos una pseudo clase checked que nos permite aplicar estilos cuando el elemento esté seleccionado, ¿no? Entonces aquí, por ejemplo, podríamos colocar el background color de esto en green. Vamos a ver qué sucede porque el checkbox pues no tiene mucho espacio como para que veamos el color. Esto, por ejemplo, no se ve. Vamos a hacer algo que no deberíamos, como ocultarlo cuando esté en check. Y ahí, bueno, se ocultó automáticamente porque estaba en check. Voy a guardar esto.
Finalmente se muestra y cuando lo activo se aplica este estilo y desaparece, ¿ok? Bueno, resulta ser que nosotros podemos modificar las variables CSS en ciertos selectores, como por ejemplo acá. Vamos a cambiarlo a verde. Esto no va a verse reflejado sobre el rectángulo por la cascada misma. Este selector no es padre de este. De hecho, no tienen relación alguna de parentesco. Box es un elemento separado del input, por lo que la modificación a la variable no afecta en lo absoluto a Box. Ahora, ¿qué pasa si nosotros modificamos la variable aquí adentro? Bueno, efectivamente se ve alterado el valor que obtenemos acá. ¿Ok? Bueno, entonces, ¿cómo podemos hacer que los cambios a este control afecten a la caja? Bueno, de alguna manera tenemos que llegar de aquí hacia seleccionar la caja. Bueno, vamos a hacer algo muy interesante. Primero voy a quitar el selector changer para que este selector, bueno, esto se aplique para cualquier elemento que esté checked. Eso puede ser un input del tipo checkbox que esté activado. Después vamos a utilizar un selector poco popular, que es este que parece como lo que está arriba de la ñ. Y después vamos a colocar la caja box. Y ahí vemos cómo efectivamente cambió el color de nuestra caja. Ahora la pregunta es, ¿qué hace este selector de acá? Este selector lo que nos dice es que estas reglas CSS van a aplicar para cualquier elemento que aparezca a la derecha que esté precedido, es decir, que antes haya un elemento como esto. Esto significa que si yo cambiara mis elementos, ya no aplicaría la selección de acá. Siempre, bueno, al menos este selector quiere decir precedido, es decir, esto tiene que estar antes que esto para que esto sea verdadero. Y en este caso, cuando nosotros activamos esto, se cumple porque efectivamente un elemento del tipo box está precedido por un elemento que tiene el atributo checked o que está activado, así como aquí. Ahora, si hacemos esto un poquito más interesante, vamos aquí a colocar un label para este input, para este control. Entonces los vamos a enlazar. Recuerda que para enlazar un label con un control, el atributo for tiene que ser igual al atributo id del control. Aquí vamos a darle a cambiar color. Ok, bueno. Eso significa que ahora podemos ocultar el checkbox. Aquí, por ejemplo, vamos a decir que los checkbox estén ocultos y ahí está. Y con el mismo label puedo hacer el cambio. Y aquí ustedes pueden hacer que el label parezca un botón para hacerlo incluso aún más interesante y que pareciera que usa JavaScript, pero en realidad está utilizando CSS. ¿Dónde esto podría ser útil? Por ejemplo, vamos a cambiar este label para que se dé una unidad. Vamos a darle aquí modo nocturno. ¿Ok? Y entonces esto nos podría servir para que utilizando variables de CSS, por ejemplo, vamos a decir que originalmente el color de fondo es blanco y las letras negras, ¿ok? Entonces aquí vamos a colocar algunas letras. Hola mundo a todos, ahí está. Entonces aquí está nuestra caja. Ahora vamos a utilizar ese color acá. Un color, así. Y cuando activemos el modo nocturno vamos a cambiar estas variables para que ahora sean negras y el color de las letras blanco. Vamos a activar el modo nocturno y vemos cómo efectivamente cambia los colores, ¿no? Entonces, ese podría ser un caso de uso muy interesante para esta práctica de hoy, ya que hoy, justo ahorita está muy de moda que todos los programas tengan un modo para la noche. Incluso acaban de anunciar los de Apple que macOS va a tener un modo nocturno para todo el sistema operativo. Entonces, podrías utilizar variables de CSS y esta práctica para que en tu sitio web también actives esa funcionalidad. Espero que te haya gustado este video tutorial. Nos vemos en el siguiente.